Shalom mejuah-juah, Moria si nikelengi kami kerinana. Keberitanta arapken kami maka kita la kurang sada kai pe. Erkiteken Tuhan si terus nemani kita bas geluhta. I bas wari enda jumpa ka kita bas PA Morianta. Si jadi bahan PA Morianta ibuat i bas 2 Raja-Raja 23 ayat 1 seh 15. Tapi sope si e mari sipindo gegeh man Tuhan, ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si ringan bas Kinirajan Surga, mindo kami man bandu, Tuhan. Sampatilah kami alu kuasa KesahNdu si Badia, guna ngantusi katandu si jadi bahan PA Moria kami enda. Enda kami, Tuhan, reh kami arah AnakNdu, Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. 2 Raja-Raja 23 ayat 1 seh 15 ogiken kami man banta kerinana. Ipepulung Josia kerina pemimpin Juda ku Jerusalem, jenari ras-ras ia ku Rumah Pertoton itemani imam-imam, nabi-nabi ras jelma si nterem, subuk bayak bage pe musil. I lebe-lebena kerina iogeken raja, alu megang Kitap Perpadanen e, si terdat i bas Rumah Pertoton e. Kenca bage tedis raja deher binangun kinirajan, e maka ibahanna perpadanen ras Tuhan, maka erkemalangen ia man baNa. Make undang-undang ras kerina tuntuten si lit i bas perpadanen e, sue ras si tersurat i bas kitap e, janah kerina jelma si nterem erpadan maka patuh ia man perpadanen e. Kenca bage iperentahken Josia Imam si Mbelin Hilkia, imam-imam si nampati ia, ras pengawal si ertugas i bas dalan bengket Rumah Pertoton, pedarat i bas Rumah Pertoton e nari, kerina barang-barang si ipake guna ersembah man Baal, Dewi Asera, ras bintang-bintang. Kerina barang-barang e iciluk raja i darat kuta Jerusalem, deherken baluren Kidron. Kenca bage isuruhna ibaba ku Betel, ipengadina kerina imam-imam si enggo itangkuhken raja-raja Juda, guna mpersembahken persembahen i babo batar-batar berhala si lit i kuta-kuta Juda ras ingan-ingan deherken Jerusalem, e me kerina imam-imam si mpersembahken persembahen man Baal, matawari, bulan, bintang-bintang si ndeher, bage pe bintang-bintang si ndauh. Ipedaratna i bas Rumah Pertoton nari gambar Dewi Asera, ibabana ku baluren Kidron i darat kuta, icilukna, igilingna jadi abu, jenari icaburkenna ku kuburen jelma si nterem. Irontaskenna asrama ingan tading kalak si pendahinna erlua-lua i bas Rumah Pertoton. Kalak si pendahin erlua-lua i bas Rumah Pertoton, e me dilaki ras diberu, si ngelakoken dahin erlua-lua selaku penembahen man dewa-dewa kesusuren. I bas ingan e, diberu-diberu nenun jubah, si pake guna ersembah man Asera. Ibabana ku Jerusalem imam-imam si lit i bas kuta-kuta Juda, kerina batar-batar ingan persembahen si lit i bas belang-belang negeri e, imelketina, iruntuhkenna pe batar-batar hantu kambing si lit i deher karabangen si pajekken Josua, gubernur kuta e, e me arah kawes karabangen si mbelin, adi kalak bengket ku bas kuta e. Kerina imam-imam e la ibere ndahiken dahin imam i bas Rumah Pertoton, tapi banci man roti si la itama ragi, si sikapken man teman-teman Imam si Deban. Topet e me ingan ersembah man berhala-berhala i baluren Hinom, pe imelketi Raja Josia. Si e ibahanna gelah olanai ise pe mpersembahken anakna dilaki tah anakna diberu jadi persembahen tutungen man dewa Moloh i je. Iaguina pe gana-gana kuda si enggo itangkuhken raja-raja Juda guna nghamati matawari, janah gereta kuda si pake guna si e icilukna. Si enda kerina inganna i bas kesain rumah persembahen, deherken pintu gerbang, janah la ndauh i bas kamar Natan Melek nari. Ia sekalak pegawai tinggi, batar-batar persembahen si pajekken raja-raja Juda i datas tarum istana, i babo kamar Raja Ahas, rikut ras batar-batar si pajekken Raja Manase, i bas duana kesain Rumah Pertoton e, iruntuhken Raja Josia, iperperkenna batar-batar e seh getem, jenari iambekkenna ku baluren Kidron. Imelketi Josia pe batar-batar si pajekken Raja Salomo arah timur kuta Jerusalem, arah selatan Uruk Seton. Batar-batar e ipajekken Raja Salomo nai man ingan persembahen man berhala-berhala si ciga ate, e me Dewi Astarte, sembah-sembahen kalak Sidon, Kemos, dibata-dibata bangsa Moap, ras Moloh, dibata-dibata kalak Amon. Tiang-tiang batu e ipenggel-penggel Raja Josia, janah gana-gana si pajekken guna nghamati Dewi Asera itabahna, jenari taneh inganna pajek ndai itamburi Raja Josia alu tulan-tulan manusia. Ingan ersembah i Betel pe iruntuhken Josia. Si majekken ingan ersembah e, e Raja Jerobeam nai, anak Nebat, si mabai Israel erdosa. Batar-batarna ibulakken Josia, batu-batuna iperperkenna, jenari itutungna jadi abu. Gana-gana Dewi Asera pe icilukna. Kekelengen ni Dibata, si jadi temanta erbahan perubahan. Setiap keadaan yang kita harapkan adi banci maba perubahan ku bas kiniulin. Saja ngenca kekelengen ni Dibata, orang yang bagaimanakah yang bisa membawa perubahan itu? Apakah perubahan e banci terjadi bage-bage saja, tanpa ada yang bergerak di dalam melakukan perubahan? Dan apakah semua orang akan bersukacita menerima ketika terjadi suatu perubahan dari waktu yang dahulu ke dalam waktu yang sekarang? Adi siidah nandangi Josia, raja Juda, si nitangkuhken bas umur 8 tahun denga. Siidah i je erlajar ia lako erkemalangen man Dibata. Erlajar ia uga ngena ate Dibata. Seh paksana idatken gulungen kitab i bas Rumah Pertoton si mungkin selama enda raja-raja sebelum ia lanai mperdateken gulungen kitab e. Tapi erkiteken Raja Josia erlajar guna banci mencintai Tuhan, e maka datken gulungen kitab e. Kenca datkenna, e maka nina i bas dirina bahwa bangsa Israel rikut dirina erkemalangen atena man Dibata. E maka kekelengen ni Dibata i bas 2 Raja-raja 23 enda, sidah i je uga Raja Josia mpepulung kerina pemimpin-pemimpin Juda ku Jerusalem, bage pe nandangi imam-imam, nabi-nabi ras jelma si nterem. Subuk bayak bage pe musil, janah i lebe-lebe jelma si nterem e, Raja Josia nina, ibahanna perpadanen ras Tuhan, maka erkemalangen ia man baNa, make undang-undang Tuhan ras kerina tuntuten si nibahan bas perpadanen e, sue ras tersurat i bas kitab e. E maka kerina si ras ia e pe erpadan maka ia pe kena patuh man perpadanen e. Kekelengen ni Dibata si banci siidah i jenda adalah Josia. Josia yang mencari kehendak Tuhan, yang berbeda dengan nini-nini bulangna, si biasana menyembah kepada berhala-berhala, dewa-dewi Asera, menyembah matahari, menyembah akan dewa-dewa binatang kambing. Artina kekelengen ni Dibata, dia berubah, dia mengubah dirina mencari kehendak Tuhan. Biasana kekelengen ni Dibata si ngasup maba perubahan adalah orang yang memang i tengah-tengah kegeluhenna e, dia juga mau berubah begitu. Dia juga sudah risih dengan keadaan-keadaan yang ada di sekitarnya, si mungkin saja lanai payu sue ras kata Dibata, lanai payu sue ras kebenaran-kebenaran si lit. Martin Luther melakukan reformasi gereja karena dia juga sudah mulai terganggu oleh surat-surat indulgensia si nikeluarken Paus tupung paksa si de. Biasana orang yang bisa melakukan perubahan, erbahan perubahan adalah orang-orang yang memang benar-benar mencintai. Mencintai artina adi kin gerejana, dia benar-benar mencintai gerejana. Adi kin keluargana, dia benar-benar sangat mencintai keluargana. E makana adi idahna si la payu i je, e maka atena guna ngelakuken hal yang baik. Bukan untuk kemuliaannya, tetapi memang niat yang tulus, niat yang baik di dalam dia melakukan hal-hal perubahan itu. Josia ngelakuken hal si de hanya satu tujuannya, yaitu supaya Allah kembali dimuliakan di tengah-tengah bangsa Israel. Kembali bangsa Israel e menyembah Jahwe si selama enda itadingkenna. E maka kekelengen ni Dibata si pemena dahina langsung Rumah Pertoton. Rumah Pertoton si selama enda lanai berfungsi menyembah Jahwe, tetapi justru ingan ersembah man Baal-Baal. Rumah Pertoton e pe enggo lit i je batar-batar ingan persembahan man Baal. E iruntuhkenna pertama, imam-imam si erdahin ipengadina, asrama ingan dilaki diberu si dahinna erlua-lua, kerina iruntuhkenna. Artina kai? Tidak ada lagi tempat untuk menyembah berhala di Rumah Pertoton, hanya menyembah Jahwe. La terjeng bas Rumah Pertoton, tapi bas kesain Rumah Pertoton e pe kerina ibersihkenna, iruntuhkenna kerinana batar-batar penyembahan man berhala-berhala, icilukna, ipenggel-penggelkenna, banna jadi abu, ibenterkenna. Artina dah kam seh kal atena. La ngenana nandangi penyembahan-penyembahan berhala e. La terjeng bas kesain Rumah Pertoton, la terjeng bas Rumah Pertoton, tapi bas ingan-ingan persembahen si selama enda ipake oleh raja-raja Juda sebelum ia, si enggo i je ibangunna batar-batar penyembahan man dewa-dewa matawari, bintang-bintang kerina iruntuhkenna, baik bas Topet, bage pe nandangi si nibangun Raja Salomo, si nipajekken Raja Jerobeam, kerinana iruntuhken, iradasken, iciluk, janah imelketi Raja Josia. Kekelengen ni Dibata, sungguh terjadi suatu perubahan yang luar biasa. Selama ini menyembah kepada Baal, tetapi semua diruntuhken kerna Baal, dewa-dewa Baal ndai, kembali kepada menyembah Jahwe. Kekelengen ni Dibata, i bas ngelakuken sada perubahan, bukan juga hal yang mudah, erbahan perubahan. Sebab dah kam, setiap kalak pasti punya cara berbeda, cara pandangna. Deban nyaman ia dengan keadaan yang sudah ada selama ini. Enggo kapna payo ras nyaman kal bage, ege. Tetapi adina siidah ka banci jadi, lit hal si harus ilakoken, segelah banci lebih baik lagi dari hal yang lama. E makana guna banci terjadi perubahan, akap kami si pemenana kerina kita lebe terbuka akan suatu perubahan. Artina kita tidak alergi nandangi suatu perubahan. Atau kita menyinyir orang yang bisa melakukan perubahan. Tapi kerina kita i terbuka dalam artian apa? Mencintai. Kalau gereja, kita mencintai gereja kita. Adi keluarga ndai, kita keleng ateta keluarganta. Jadi, terbuka kita untuk menerima masukan-masukan. Karena apa? Karena cinta. Kita juga mencintai terjadi perubahan untuk lebih baik. Janah si peduaken, kekelengen ni Dibata, Raja Josia berani melakukensa. Melala kalak ngidahsa, terlebih anak muda, melala si tuhuna idahna guna ngelakuken perubahan tengah-tengah gereja. Cuma la ia pang maun. Sebab asal ngerana ia, "Ya, udahlah itu, gak benar lah itu," nina mis kita orang tua. Dungna lanai ia ngerana. Josia berani. Artina kai? Mari situmbuhken rasa berani man anak-anakta si muda, bahwa belum tentu apa yang diucapkan salah. Banci jadi si katakenna e, si idahna e, benar adanya dan mehuli e. Ege. Jadi sibereken keberanian man bana guna ia pang nuriken akan kebenaran si harus silakoken, baik bas jabunta, baik bas gereja, baik bas masyarakat. Segelah terjadi perubahan guna maba kiniulin i tengah-tengah kegeluhenta. Ola minter si stop. Ola beluh-beluhen, la minter si stop, tapi sibereken peluang man bana. Si peteluken, adi e siakap mehuli, seri ras Josia, pemimpin-pemimpin Raja Juda bersama-sama melakukan perubahan. Ras-ras kita ngelakukensa. Karena apa? Karena cinta. Cinta kepada kemajuan. Cinta kepada terjadi perubahan hal yang lebih baik. Saling topang menopang kita guna banci ngelakuken perubahan e. Baik bas jabu. Adi misalna akapndu bas jabu e sura-sura anak-anakta, "Mak, Pak, ayo kita bersama-sama memuji Tuhan." "Ah, aku nggak punya waktu, nah, Bapa." Mari siiahken. Ras-ras kita ras anak-anakta e, gelah banci terjadi perubahan tengah-tengah jabunta. Perbulangenta pe banci ngikut guna memuji Tuhan. La ka si stop anakta, tapi ras kita ngelakukenca. E si peteluken, bersama-sama melakukannya. Segelah alu bage perubahan e terjadi. Baik bas jabu, baik bas gereja, bage pe bas sekelewetta, janah kita percaya bahwa perubahan yang terjadi e, adi e erpalasken rasa cinta, ya, erpalasken karena panggilan untuk melakukan yang baik, tentu itu akan menjadi suatu kebaikan. Labo perubahan guna menonjolkan diri paling hebat. Banci jadi kesombongan yang terjadi. Tapi adi alu niat untuk melakukan yang terbaik, karena memang ingin melakukan yang terbaik, tentu akan membawa perubahan yang baik. Jadi kekelengen man banta kerina Moria, erlajar kita arah Josia enda, segelah kita pe memberikan peluang kepada anak-anak kita yang masih muda untuk berani mengutarakan pendapat mereka guna kiniulin baik bas jabunta, gereja ras sekelewetta, guna maba kiniulin. Amin. Ras kita ertoto. Bujur nin kami man bandu Tuhan. Kam dage si nampati kami selaku Moria, segelah kami pe banci ngiahken anak-anak kami guna berani berbicara, guna nehken erbahan perubahan, baik tengah-tengah keluarga, gereja bage pe sekelewet, janah kami Moria pe memang tuhu-tuhu mendukung, karena kami juga mencintai terjadi perubahan untuk lebih baik lagi di tengah-tengah kegeluhen kami kerinana Tuhan. Enda kami sempati kami, segelah kami pe pribadi lepas pribadi ngasup kami dingen terbuka kami akan setiap perubahan-perubahan yang baru, si mungkin sangat berbeda dengan hal yang lama yang pernah kami nikmati. Reh kami Tuhan arah AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan dingen Juru Selamat kami si nggeluh. Amin.